Mami Lemon, tapos na ako ligo. Ligo ka na. Para, play tayo? Sige na. Gusto ko play. Ikaw, dali na. Oh, tamad-tamad talaga maligo yan. Tumbong kita, daddy. Oh. Hmm. Oh, sige. Ayaw pa. Daddy, oh. Ayaw laro, oh. Oh. Ikaw, tamad-tamad na. Tamad na maligo. Tamad pa mag-play sa akin. Hmm? Ikaw, baho-baho mo na. Baho-baho mo. Mm. Wow. Di na maganda si Mami. Tingnan mo, oh. Oh, pangit-pangit na. Oh, yung kulot-kulot pa buhok ni Mami. Oh, inaaway ko siya kasi tamad-tamad maligo. Hmm? Ayaw pa mag-play sa akin. Play na dali. Tamad-tamad mo, Mami, talaga.